Sakantikon rimchaksoa ripengrang, ia gitalgipa video-na skangba an·ching da·alni date aro tarikrangko niangchengna, ian na·simangba nikangna gita man·gen. Date-ara ian 18 ne, 18 tarikna ra·bagipa nambarrangko an·ching joljol niangna skang. Kal·anggimin resultko an·ching bang·gija nipile niratna, first round aro second round. Da·ode first round-ora ian 06-ko kal·angaha, second round-ora ian 79-ko kal·angaha. Uni gimin iako kal·anganio gutio na·simangna success ong·atna gita man·jajok, indiba na·simangna anga 6 aro 1-ko ending on·atachim, iako block ka·e nibo ine na·simangna aganata. Uni gimin iako kal·ange nigenchim ong·ode na·simang ending-ode man·gen, indiba iakode bang·batan kal·jawa ine anga ma·sia. Mainanoba ia gutiara house-o anga baitako on·ata. Previous result-ni gita ending-o anga baitako on·ata, na·simangna nikatna gita man·enga. Ian 8 aro 3-ko anga house-o on·ata. Ending-oba ian 6 aro 1-ko on·ata mo. Uni gimin da·ode an·ching re·bagni nambarna niangna, jeko angenchim ong·ode 18 tarikna niangna joljol, na·simangba nikangna gita man·gen. Da·ode an·ching house aro ending-ko nirachengtaina, na·simangba niraangbo, video-ko namnikenchim ong·ode na·simang video-ko saljotjotaigija ba skip ka·gija na·simang niangbo ne, unosa name dake ma·sianggen. Da·ode an·ching house aro ending-ko niatna. House-ora 3 aro 8-ko anga house-o man·jok. Ending-ora 7 aro 2-ko anga man·jok ne. Na·simangni nikanio meli nikenchim ong·ode ianikoba guti tarie kal·e nina gita man·gen. Indiba last-gipa chipak anga ia house aro ending-ni gutiko tarie on·ataigen ne. Da·ode an·ching gutirangko ta·rake niangaina. Da·ode joljol niangna mo. 53 aro ian 35. 77 aro ian 22. Da·ode ianiko na·simangna anga saldao like on·taigen. Na·simangni hisapba target baksa melegen nikenchim ong·ode kal·bate nina man·gen ripengrang. Ianiko kal·batgenchim ong·ode 53 aro ia 77 ia minggniko kal·bate nibo. Indiba ia minggni ia jakrachipak ia normal-o kal·angbo ne. Ia minggniko normal-o kal·e nina gita man·gen. 77 aro 53 iako kal·bate nibo bang·a bang·gijani ne, namnikenchim ong·ode, melinikosa kal·aibo, melinikja ong·ode, nimang mangeba donna gita man·aigen ne. Da·ode an·ching gutiko niangkuna ian 74 aro ian 47. 57 aro ian 75. Da·ode ianikoba na·simangna anga saldao like on·taigen. Iano angni target ong·e nikkalenggipa gutiara ia 57 ong·enga ne. Ia 57 aro ian 74, ia namkalenga. 57 aro 74 iako kal·bate nibo. 75 aro 47 iade normal guti ong·enga. Na·simangni nikanio meli nikenchim ong·ode 57 aro 74 iako kal·bate nibo. Indiba namnikosa kal·aibo, namnikja ong·ode nimang mangeba donna gita man·aigen. Maina angaba ia ong·chimotgen ine na·simangna aganatna gitade man·ja. Ia nambar song·ani gimin sakantian ma·sitchake kal·ange nigenchim ong·ode kal·angpachina ripengrang ne. Uni gimin da·ode an·ching gutiko niangtaina. Ian last-gipa gutiko niangna skang je manderangan like ka·na gualenga ong·ode na·simang like ka·e donangpachina. Da·ode an·ching ian last-gipa gutiniko nie matchotatna anga video-ko bakroe tarija, bakkan diken tariataia ne. Ia last-gipa gutiniko niangna ian 23 aro ian 32. 23 aro 32. 28 aro ian 82. Da·ode iade house aro ending-ni gutirangan ga·akangaijok. Ianoba indiba anga house aro ending-ni gutikoba intang iani ja·mano tariataikugen ne. Da·ode ianikoba anga saldao like on·taigen. Iano guti namkalenggipa gutide 28 ne, ia 28-ko kal·bate nibo, indiba ian 23, 32, 82 ian dakgiparangko normal-o kal·bo, indiba ia 28 iako kal·bate nibo ne, bang·a bang·gijani. Da·ode ia house aro ending-ni gutiko anga tarie on·ataina, na·simang nikangna gita man·gen. Ian last-gipa gutini ong·aha. Unigimin house aro ending-ni guti namkalenggipa gutiara ian 37, ian direct number-ni ga·akenga mo. 37 aro ian 87, iako ulta ka·e kal·ange nibo ne. 73 aro ian 78, ian dake. Ia house aro ending-ni guti, da·si tarikbaba uan house aro ending-ni guti, indiba ianiko anga ra·napatenga, ian house aro ending-ni gutirang ne. Uni gimin 2 aro 7-ko ending-o block ka·bo, 3 aro 8-ko house-o block ka·e nina gita man·gen. Indiba 72, 27 ian dakeba guti tari kal·e niaibo. 83 aro 38 ian dakeba guti taribo ne. Ia ending-rara dakeba tariataibo, house-rara dakeba tariate nina gita man·gen. Video-de iasan ong·aignok ripengrang, sakantikon chakchike nisoanina mitela. Video-ko chakchike nisoanina mitela, sakantinan bye bye.